Ирыстоны хӕхбӕстӕ Хуыцауӕй арфӕгонд, фӕрнджын ӕмӕ табуйаг зӕхх. Рагон заманты, миназты размӕ, ацы бӕрзонд хӕххон бӕстӕйы цардысты ӕмбисонды хъаруджын нӕртон адӕм. Уымӕн ӕвдисӕнӕн баззадысты алы кӕмтты уыцы иу сӕрмагонд ӕрмдзӕфимӕ арӕзт мӕсгуытӕ, гӕнахтӕ, зӕппадзтӕ. Бӕрӕг у, хуымӕтӕг адӕмӕн кӕй никуы бантыстаид ахӕм уӕйгуыты амадау амад ӕмбисонды егъау бӕстыхӕйттӕ саразын. Кӕддӕр ам цардысты таурӕгъон адӕм, бирӕ фылдӕр зонындзинӕдтӕ ӕмӕ уӕрӕхдӕр дунембарынад кӕмӕ уыдис. Кавказы хӕхты тӕккӕ астӕу рагон, нӕртон аллон адӕмы къухы бафтыд ӕппӕт адӕмты разӕй бронзӕ ӕртайын кӕнын, уӕрдоны цалх ӕмӕ донкуырой ӕрхъуыды кӕнын, ӕфсӕйнагӕй фыццаг фӕрӕттӕ ӕмӕ хӕцӕнгарз саразын. Хӕххон уавӕрты зӕххы куыст фӕрогдӕр кӕнынӕн саппытӕй пайда кӕнын райдайын. Ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр ӕнтыстдзинӕдтӕн бындурӕвӕрӕг уӕвын. Сӕ хъомысджын металлургон центртӕ уыдысты Кавказы хӕхты алы кӕрӕтты – Тлийы, Цъоны, Хъобаны, Захъхъайы, Доныфарсы, Зӕрӕмӕджы ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Уыцы нӕртон зӕххытӕй иу у Уӕллагком дӕр. Нӕ раздӕры равдысты дзырдтам Уӕллагкомы стырдӕр хъӕу Гӕлиатыл. Ныр та уӕ хонӕм дарддӕр ахӕццӕ кӕнын нӕ балц ацы рагон ӕмӕ цымыдисаг комыл. Бӕрзонд, сау ӕмӕ урс хӕхты хъӕбысы Дыгургом ӕмӕ Уӕлладжыры кӕмтты астӕу ӕрӕнцадысты Уӕллагкомы хъӕутӕ Гӕлиат, Дымтӕ, Къӕмынтӕ ӕмӕ Хуссар. Уӕллаг ком алырдыгӕй ӕхгӕд у бӕрзонд хӕхтӕ ӕмӕ рӕгътӕй. Йӕ хуссарварс сты Хъивоны ӕфцӕг ӕмӕ Сонгуыты цъити. Йӕ хурыскӕсӕны ис табуйаг Урс хох. Йӕ хурныгуылӕны Скъӕтты ком ӕмӕ Сау хох. Йӕ цӕгатварс тъӕпӕн Дыгур. Уӕллаг ком райдайы Фӕснӕлы хъӕуы фӕстӕ ӕмӕ хӕццӕ кӕны суанг Хъивоны ӕфцӕджы онг. Уӕллаг Фӕснӕл ӕмӕ Гӕлиаты хсӕн бӕрзонд тигъыл Сонгуыты доны рахиз фарс ис рагон цӕрӕнбынӕттӕ. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ ацы бӕрзонд къуылдымыл кӕддӕр Аланты дуджы цардысты Дзагъайтӕ. Ӕнусты арфӕй ӕрхӕццӕ ма сӕ ном, фӕлӕ ницы бӕрӕг баззад сӕ дарддӕры хъысмӕты тыххӕй. Дзагъайты фӕстӕ бирӕ рӕстӕг ацы ӕмбисонды аив ӕмӕ фидар мӕсыджы фарсмӕ ничи цард. Уый фӕстӕ ацы бӕрзонд тигъ комы рбацӕуӕны знагӕй ӕдасдӕр цӕрӕнбынатӕн йӕхицӕн равзӕрста Охъаз. Иу таурӕгъмӕ гӕсгӕ, Охъаз уыдис Тъӕпӕн Дыгуры фыццаг ӕрцӕрӕг Астаны аст фырттӕй сӕ иу. Иннӕ таурӕгъ куыд дзуры, афтӕмӕй ацы бынӕттӕм кӕддӕр Тибӕй ӕрбафтыд лӕг Нало. Уымӕн рантыст фырт Охъаз, Охъазӕн уыд дыууӕ фырты Асла ӕмӕ Бабе. Бинонтӕ фӕстагмӕ сбирӕ сты ӕмӕ сӕ иутӕ балыгъдысты Гӕлиатмӕ, иннӕтӕ Фӕснӕлмӕ. Ацы бынӕтты та 1930 азты онг цардис Охъазты Дзыбыртты хӕдзарвӕндаг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕдзӕрӕгӕй лӕууы ацы рагон архитектурон цыртдзӕвӕн ӕмӕ уайын кӕны цӕстытыл йӕ ивгъуыд царды намысджын бонтӕ. Скифты, аланты цымыдисаг зӕххытӕй иннӕ та у Къӕмынты хъӕу. Ацы хъӕуы адӕм ӕрцардысты незаманты, бронзӕйы дуджы, 45 000 азы размӕ. Цардысты дзы бирӕ адӕм аланты дуджы дӕр. Кӕддӕр Къӕмынты уыдис ӕртӕ бӕрзонд мӕсыджы. Йӕ цӕгатварсы ис рагон уӕлмӕрдтӕ, уым незамантӕй баззадысты фараст зӕппадзы ӕмӕ хицӕнӕй иу цырт. Ӕнудӕсӕм ӕнусы дӕр ма Къӕмынты хъӕу бӕрзонд хохы фахсӕй дардмӕ зындис иумӕйаг егъау фидары хуызӕн. Фыдӕлты ӕмбисонды фидыцджын ӕмӕ гениалон хъуыдымӕ гӕсгӕ аив ӕмӕ бӕстон амад хӕдзӕртты къултӕ абон дӕр ма дисы фтауынц лӕджы. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ рагон заманты ацы табуйаг зӕхмӕ уӕлӕрвтӕй уагъд уыдысты сыгъзӕрин асинтӕ. Ууыл кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты цыдысты уӕларвон цӕрджытӕ ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ зӕххон адӕм. Уыцы ӕвӕджиауы дуг мысынӕн Уӕллагкомы цӕрӕг фыдӕлтӕ скифтӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕ ныууагътой бронзӕ ӕмӕ сыгъзӕринӕй арӕзт ӕрдхӕрӕны дзаума се нусон зӕппӕдзты. Сӕ домбай къухты фӕд абон дӕр ма бӕрӕг дары рагон хъӕу сисамӕдтыл. Афтӕмӕй сбӕлвырд кӕнӕн ис, Къӕмынты иу дуг иннӕйы куыд ивта, уый. Къӕдзӕхдурӕй амад гӕнахты фарсмӕ фенӕн ис хуымӕтӕг хохаг дуртӕй конд хӕдзӕрттӕ, уымӕн ӕмӕ махмӕ хӕстӕгдӕр ӕнусты адӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ куыд ӕдыхдӕр ӕмӕ къаддӕр кодтой, афтӕ нал уыд сӕ бон аййафын таурӕгъон фыдӕлты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ хъомысӕй. 1884 азы сфыстмӕ гӕсгӕ Къӕмынты уыдис 218 цӕрӕг хӕдзары. 1710 адӕймаджы. Цардысты дзы 26 мыггаджы. Атайтӕ, Баситӕ, Бекмӕрзтӕ, Бытъӕтӕ, Гӕвдынтӕ, Гӕбутӕ, Мамыкъатӕ, Магкатӕ, Цопантӕ, Хъаратӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нӕ фыдӕлтӕ нын кӕд фыстытӕ нӕ ныууагътой, уӕддӕр нӕм абоны онг сӕ царды уагӕвӕрд, ӕхсӕнадон цард, ӕмбисонды ӕгъдӕуттӕ ӕрхӕццӕ сты алыхуызон таурӕгъты фӕрцы. Уыдоны хсӕн стыр бынат ахсынц мыггӕгты таурӕгътӕ. Уыдон дӕттынц хъӕздыг ӕрмӕг нӕ рагон истори базонынӕн. Афтӕ цымыдисаг у Къӕмынты цӕрӕг Цопанты мыггагимӕ баст таурӕгъ. Кӕддӕр, зӕгъы, Ӕрхоны хъӕуӕй Къӕмынтӕм ӕрбафтыд Цӕразоны байзӕддаг Елдзары фырт Цопан. Рацыдис ын дыууӕ фырты, Болат ӕмӕ Брахъ. Брахъхъы сывӕллонӕй адавтой цӕцӕн ӕмӕ дзы сӕхицӕн фыййау скодтой. Лӕппу та уыд цӕрдӕг, тыхджын, уыдис фӕйнӕгфарс. Уый бахъуыды кодта, уӕллаг комӕй йӕ кӕй рахастой, уый, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ каст, цӕмӕй куы бахъомыл уа, уӕд йӕ фыдыуӕзӕг бацагура. Йӕхиуыл йӕ зӕрдӕ куы фӕдардта, уӕд ралыгъд кӕмтты, хӕхты сӕрты ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрхӕццӕ ис Къӕмынтӕм. Уӕд, дам, иу бон хъӕумӕ рбацыд кӕсӕджы ӕлдар йӕ фӕсдзӕуинтимӕ. Йемӕ иу тыхджын богалы ӕрбакодта ӕмӕ Къӕмынты цӕрджытӕн загъта: Кӕд, дам, мын богалыл сымахӕй исчи фӕтых уа, уӕд уӕ хъалон никуал ӕрцагурдзынӕн. Кӕд мӕ богал рамбула, уӕд мын фиддзыстут дыууӕ хатты фылдӕр, зӕгъгӕ. Хъӕубӕстӕ зыдтой, Цопанты Брахъхъӕй тыхджындӕр зын ссарын кӕй у, уый, ӕмӕ йӕ ӕнӕгуырысхойӕ кӕсӕджы богалы ныхмӕ ӕрлӕууын кодтой. Фӕйнӕгфарс Брахъ уайтагъд абырста кӕсгон богалы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ Къӕмынты цӕрджытӕ хъалон никӕмӕн фыстой. Рагӕй дӕр Къӕмынты хъӕубӕстӕ ӕгас комы нымад уыдысты уӕлдай уӕздандӕр, ӕгъдауджындӕрыл. Абон дӕр йӕ цалдӕр цӕрӕг хӕдзары хсӕн цӕры ӕвидигӕ, ӕвӕджиауы фарн, арвӕй зӕхмӕ чи рцыд ӕмӕ зӕххӕй та уӕлӕрвтӕм чи хӕццӕ кӕны. Къӕмынты цӕрджытӕ ӕмӕ уырдыгӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ ӕрвылаз Сусӕны мӕйы ӕртыккаг къуырисӕры фӕбӕрӕг кӕнынц сӕ кадджын дзуар Уациллайы бон. Уӕд хъӕуы бакомкоммӕ, бӕрзонд къуылдымы сӕрмӕ, рагон дзуары бынмӕ ацӕуынц куывддон адӕм ӕмӕ сыххӕст кӕнынц фыдӕлты кувыны гъдӕуттӕ. Къӕмынты хъӕуӕн йӕ иннӕ кӕроны та ис Елиайы дзуар. Уырдӕм та фӕцӕуынц куывды сусӕны мӕйы ӕртыккаг дыццӕджы. Уымӕй уӕлдай Къӕмынты ӕмӕ Гӕлиаты цӕрджытӕ фӕкувынц рухс Алардымӕ. Уӕллагкомы ӕртыккаг хъӕу та у Дымтӕ. Уый ӕрбынат кодта Къӕмынтӕй иу километр дарддӕр Хуссар Хурныгуылӕнырдӕм, Сонгуыты ӕмӕ Харбиаты дӕттӕ кӕм иу кӕнынц, уым. Ацы хъӕу фӕзынд Уӕллаг комы иннӕ хъӕутӕй фӕстӕдӕр. Фӕлӕ дымтӕм хӕстӕг уӕлдӕр комы хурыскӕсӕнырдыгӕй кӕддӕр ма уыдис рагон хъӕу Ӕхсиаг. Незамантӕй ам баззадысты уӕззау къӕдзӕхдурӕй амад мӕсыг ӕмӕ гӕнах. Семӕ баст ис цымыдисаг таурӕгъ Халбиаты мыггаджы тыххӕй. Уыцы мыггаджы ном хӕссы комы цы цӕугӕдон кӕлы, уый дӕр. Кӕддӕр рагон заманты ам цардис бирӕ адӕм. Ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы фӕстӕ Ӕхсиаджы ӕрцардысты Махческӕй рацӕуӕг Абысалты бинонтӕ. Фӕцардысты дзы дзӕвгар рӕстӕг, фӕстӕдӕр ӕрлыгъдысты Дымты хъӕумӕ. Ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕроны та афтыдысты быдыры хъӕутӕм. Дымты хъӕуы ирон адӕм ӕрцардысты аланты дуджы фӕстӕ. 1886 азы сфыстмӕ гӕсгӕ дзы уыдис 48 хӕдзары. Цардис дзы 405 адӕймаджы. Ӕнудӕсӕм ӕнусы дзы цардис 16 мыггаджы. Абысалтӕ, Байсонгъуртӕ, Гокъотӕ, Куыдзойтӕ, Тедтойтӕ, Тобойтӕ, Хъыбызтӕ, Хъуылатӕ, Цӕгӕратӕ, Цомартатӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цомартатӕ ардӕм ӕрбафтыдысты Куырттаты комы Хидыхъусӕй. Уыдонӕй таурӕгъмӕ гӕсгӕ ацы хъӕуы равзӕрдис Куыдзойты мыггаг. Хъыбызтӕ ӕрбалыгъдысты Уӕллаг коммӕ Бады хъӕуӕй. Уырдӕм та сӕ фыдӕл ӕрбафтыд Хъуды комы Ганисӕй. Тедтойтӕ ӕмӕ Чекойтӕ уыдысты Ходӕй ӕрбацӕуӕг. Къосиратӕ Хуссар Ирыстонӕй. Хъуылаты фыццаг фыдӕлтӕ равзӕрдысты Ос-Бӕгъатыры фырт Цъӕхилӕй. Дымты хъӕумӕ зӕххагур ӕрбафтыд Хъуылаты Бузо. Хъуылатӕй иу лӕг Синдирӕй та фӕстӕдӕр равзӕрд Синдирты мыггаг. Абон дӕр ма Дымты хъӕуы цы цӕрджытӕ ис, уыдон мысынц ӕмӕ архайынц хъахъхъӕнын фыдӕлты рагон цӕрыны ӕмӕ кувыны ӕгъдӕуттӕ. Рагон ӕмбисондмӕ гӕсгӕ дон фӕцӕуы, фӕлӕ дур йӕ бынаты баззайы. Цыфӕнды ивддзинӕдтӕ куы цӕуа, уӕддӕр ацы хъӕубӕстӕ ӕмӕ ардыгӕй алидзгӕ мыггӕгтӕ кӕддӕриддӕр зӕрдиагӕй ӕххӕст кодтой ӕмӕ кӕнынц сӕ кадджын дзуары бӕрӕгбон. Дымты хъӕузӕды кувӕндон ис Сонгуыты комы. Йӕ равзӕрды тыххӕй баззад ахӕм таурӕгъ. Раджы кӕддӕр, дам, уӕларвон зӕд Идауӕг ӕртахт зӕхмӕ ӕмӕ фыццаг ӕрбадтис райсомӕй раджы Дымты хъӕумӕ хӕстӕг Сонгуыты комы. Сихоры уырдыгӕй ратахт ӕмӕ ӕрбадтис Хӕнӕзы сӕрмӕ. Уый фӕстӕ та уырдыгӕй атахт ӕмӕ изӕрӕй ӕрбынат кодта Стыр Дыгуры хъӕуы бын уӕрӕх ӕрдузы. Идауӕг цы бынӕтты ӕрбадтис, уым адӕм сарӕзтой кувӕндӕттӕ ӕмӕ дзы фӕкувынц, дымты цӕрджытӕ райсомӕй, хӕнӕзӕгтӕ сихорыл, стыр дыгуйрӕгтӕ изӕрӕй, афӕдзы мидӕг дыууӕ хатты. Иу хатт сусӕны мӕйы ӕртыккаг сабаты, уый у Идауӕгы дзуары бон. Дыккаг хатт та Идауӕгмӕ фӕкувынц тъӕнджы мӕйы ӕртыккаг къуырийы. Ӕмӕ уыцы зымӕгон бӕрӕгбон Стыр Дыгуры хонынц Фӕсбадӕн, Хӕнӕзы Зинйатӕ, дымты та Сонгуыты зӕдтӕм кувӕн бонтӕ. Баззад ма ахӕм рагон таурӕгъ дӕр, кӕддӕр, дам, Сонгуыты зӕдты бӕрӕгбоны рӕстӕг сымбӕлди иу лӕг. Уазӕгӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ хорз ӕгъдау радтой, нуазӕн дӕр ӕм авӕрдтой, фӕлӕ йӕ бадты адӕмӕй бафӕрсӕг нӕ фӕци йӕ номӕй. Уазӕг сын бауайдзӕф кодта ӕмӕ йӕхи бацамыдта, загъта сын йӕ ном Бӕлгъуыр кӕй хуыйны ӕмӕ кӕй у сӕ зӕды хай. Йӕхицӕн бадӕн бынатӕн та равзӕрста хъӕуы сӕрмӕ дзуӕртты рагъ. Алы ирон лӕгӕн дӕр кӕцыдӕр сӕрмагонд комы ис йӕ мыггаджы, йӕ хӕдзарвӕндаджы гуырӕн авдӕн ӕмӕ йӕ ӕрвон хъомысӕй арфӕгонд чи кӕны, уыцы рагон дзуар. Иры хӕхбӕстӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ та у ирон адӕмӕн йе ппӕт монон ӕмӕ культурон бӕркӕдты ӕвӕджиауы хӕзнадон. Уымӕ гӕсгӕ фыдӕлтӕй нын фӕдзӕхст Ирыстоны хӕхбӕстӕ кӕддӕриддӕр хъуамӕ уа не гас адӕмы йӕ алыварс чи рбатымбыл кӕна ӕмӕ йын йӕ цард ӕнустӕм чи рухс кӕна, ахӕм табуйаг. хъахъхъӕнинаг зӕхх.